اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана хьалхале дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث الأول, хьалхара долуш долу хьадис: إنما الأعمال بالنيات, баккъала Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю аьлла хьадис дара. Цул тӀаьхьа عن أمير المؤمنين, бусулбанех амир хилла волчуьнгара дара хьадис. أبي حفص, Хьафсат да волу, عمر بن الخطاب, Хаттабан кӀантера Ӏумарегара дара хьадис, رضي الله تعالى عنه, лекха сийлахь волуш АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال, эцу Ӏумарс аьлла: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, шена хезира АллахӀан Элчано, عليه الصلاة والسلام, олуш: إنما الأعمال, баккъала Ӏамалш, بالنيات, нияташка хьаьжжина ю. وإنما لكل امرئ, хӀора а бусулба стагана а, хӀора а бусулба зудчунна а, ما نوى, ша ният динарг ду, ша дагалаьцнарг ду. فمن كانت هجرته, мила валахь ша мохк хийцинарг, хӀижрат динарг, шен махкара кхечу махка дӀаваханарг мила валахь, إلى الله ورسوله, АллахӀан дуьхьа а, цуьнан Элчан дуьхьа а, فهجرته, цуьнан мохк хийцар хир ду, إلى الله ورسوله, АллахӀан дуьхьа а, цуьнан Элчан дуьхьа а. ومن كانت هجرته, ткъа ша мохк хийцинарг, шен махкара кхечу махка дӀаваханарг мила валахь, لدنيا يصيبها, ша гулдийр долуш долу дуьненан дуьхьа, أو امرأة, я зудчун дуьхьа, ينكحها, ша яло гӀерташ волу, ша яло гӀерташ волу зудчун дуьхьа, я шен кхочуш долуш долу дуьненан дуьхьа, шен мохк хийцинарг мила валахь а, فهجرته, цуьнан мохк хийцар, إلى ما هاجر إليه, ша хӀижрат дина долчу хӀуманна дуьхьа ду. رواه, хӀара хьадис дийцина, إمام المحدثين, мухьаддисинаши ши имамо. Хьалханиг Абу Ӏабдиллахь Мухьаммад ибн ИсмаӀил ибн ИбрахӀим ибн МугӀирати ибн Бардизбахь ал-Бухари ю. Шозланигوأبو حسين مسلم بن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري ву. ТӀаккха Бухарис, Муслима и хьадис дийцина صحيحيهما, ша шинне а сахьихь олуш долу шина жайнахь. اللذين, и ши жайна ду и шиъ, هما أصح الكتب المصنفة, массо а жайнашна юкъарахь уггаре а тоьлла долу, уггаре бакъ долу ши жайна ду и шиъ. Къуръан дӀадаьллачу тӀаьхьа уггаре бакъ долу ши жайна ду Бухари, Муслим. Цул тӀаьхьа хӀара вай дӀадешна долу хьадис, хӀара жайна яздина волчу имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, шен жайна дӀадолучу юьххьехь хӀунда далийна аьлча, ният дагадайтар дуьхьа далийна цо, ният дагадайтархьама. Башхалла яц, Ӏилма Ӏамо волуш волийла иза, я жайна яздан волуш волийла иза, муьлхха а дика болх бан дӀаволучу хенахь, ният деккъа цхьана АллахӀан дуьхьа дар важиб ду хӀора бусулба стагана тӀехь. Дукхах болу Ӏеламчу наха шайн жайнаш хӀокху хьадисаца дӀадолуш хиларе терра, иштта имам Нававис дӀадолийна шен жайна хӀокху хьадисанца, хӀунда аьлча, вай ма-аллара, ният дагадайтархьама, ният дар дагадайтархьама. ТӀаккха и ният вай хӀунда деш ду, ният хӀунда доьшу вай аьлла, хаттар дича, масалан, вай еш йолу дика Ӏамалш юй, муьлхха а дика болх буй, иза вай эрна ца хилийта, иза АллахӀан дуьхьа хилийта, цунах АллахӀера вай мел хилийтар дуьхьа деш ду вай ният. Цул тӀаьхьа хӀокху хьадисехь, хӀокху хьадисан юьххьехь «إنما الأعمال» аьлла кхо. И бохург ду, и баккъала Ӏамалш нияташка хьаьжжина бохург ду аьлча, баккъала Ӏамалш АллахӀан гергахь тергаме лалар, тергаме хилар, чоте лалар, иза хьаьнга хьаьжжина ду аьлча, بالنيات, нияташка хьаьжжина ду иза. Ният бохург ду, иза адамийн даг чохь кхоллуш йолу Ӏалашо ю иза. Муьлхха а цхьа болх бан, муьлхха а цхьа хӀума дан кхоллуш йолу Ӏалашо ю, цунах ният олу вай. Цул тӀаьхьа «وإنما لكل امرئ ما نوى» аьлла кхо, хӀора стагана а, хӀора зудчунна а ша ният динарг ду аьлла. И бохург ду, масалан, цо АллахӀан дуьхьа, АллахӀ реза вар дуьхьа цо ният динехь, иза ният а дина цо цхьа дика болх бинехь, иза цунна АллахӀан гергахь ял ю бохург ду иза. Масалан, цо цхьа стаг реза вар дуьхьа, я муьлхха АллахӀ воцуш, муьлхха кхин хӀума резадар дуьхьа цу динехь, масалан, цхьа хьаким резавар дуьхьа, цо муьлхха цхьа дика болх бинехь, цуьнан цунах ял яц хуьлуш АллахӀан гергахь, хӀунда аьлча цуьнан ният АллахӀ резо йоцун дела. Цул тӀаьхьа хӀокху хьадисехь элира: «فمن كانت هجرته», аьлла. Мила валахь ша мохк хийцинарг, хӀиджрат динарг аьлла. И хӀиджрат бохург ду, и хӀиджрат керстанех махкахь ша Ӏаш валахь, керстанех махкара дӀа а вахана, бусулба нах бехаш болу мохк буй, циге дӀавахар ду иза, шен дин Ӏалашдар дуьхьа, шен дин кӀелхьардаккхар дуьхьа. ТӀаккха цуьнах олуш ду хӀиджрат. ТӀаккха «إلى الله ورسوله» элира хӀокху хьадисехь. И бохург ду, Делан дуьхьа, цуьнан элчанна бохург ду, и Делан дуьхьа бохуш лууш дерг хӀун ду аьлча, хьо хьайн мохк битина кхечу махка дӀавахар, АллахӀан дин дуй, иза лакхадаккхар дуьхьа дӀаваханехь. ТӀаккха элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дендар дуьхьа, суннат даржадар дуьхьа, цуьнан некъ дӀабовзар дуьхьа хьо дӀаваханехь кхечу махка бохург ду иза. И хьан дӀавахар дуй, и хӀиджрат дар дуй, иза хьан Делан дуьхьа хуьлуш ду-кх иза. И бохург ду, АллахӀан гергахь хьуна цунах ял ю бохург ду иза хуьлуш. Ткъа ша мохк битина кхечу махка дӀаваханарг мила валахь, шега кхочуш долуш долу дуьнен дуьхьа, ша гулдийр долуш долу дуьнен дуьхьа, я зудчун дуьхьа шен мохк битина дӀавахар бохург ду аьлча хӀокху хьадисехь. Масалан, хьо керстанех махкахь Ӏаш ву, хьо бусулбанех махка дӀавоьду-кх хьо, цигахь тӀаккха рицкъ даккха атта ду, Ӏар вахар атта ду цигахь, тӀаккха ахча даккха атта ду цигахь, дӀавоьду хьо, АллахӀан дуьхьа доцуш. Иза хьуна цига дӀавахар, АллахӀан ял яц хьуна хуьлуш, и бохург ду иза. Цул тӀаьхьа зудчун дуьхьа элира кху, зудчун дуьхьа муха ду, масалан, хьо керстанех махкахь Ӏаш ву, ткъа хьуна дукха езаш йолу зуда, иза бусулбанех махкахь Ӏаш ю-кх. Оцу зудчо хьоьга боху, ша хьоьга маре йогӀур яц, ахьа бакъ ша ехаш йолу бусулба мохк буй, цига хӀиджрат даллалц, хьо цига схьаваллалц ша хьоьга маре йогӀур яц боху. Ткъа ахь хӀиджрат до-кх, хьо махкара дӀавоьду, керстанех махкара, бусулбанех махка дӀавоьду хьо и зуда ялаяр дуьхьа. ТӀаккха и зуда ялаяр дуьхьа дӀавахар, иза хьан Делан дуьхьа доцун дела, хьуна цунах ял яц хуьлуш, и ду-кх хьадисехь луург. ТӀаккха дика волург АллахӀ ву, кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.